Karbi Anglong Autonomous Council pen TET cum Recruitment Test Examination pu labangso advertisement kapaklang pon ateng jongsi langdam pulo tangte ladak kadokave than abang anghoi 703 si theklong longlo. Lapen ladak isi ning keduk alam abang lahelo ho. Than abang anghoi kepek aphi ong, amo vangve ong, aphi ong ning kebi athai ong ong, aphi ong ning sesak me ong lapusonsi angthek abang klanglo. Kedamtang arni than abang anghoi laso a-TET pu pen, TET nangpisun tuk pen abangke angthek theklong abang lahelo. Kadokave anghoi 1400 labangso anghoi papleng ponlo Karbi Anglong Autonomous Council pen, halaso along abangke Karbi atum bang 100 anta pleng nonde lapusonsi angthek klanglo. Halaso ning keduk, halabangso ning jangje ke pini arni anta ining alo somdong si dolang. Anke non nangcheplang thu abangke lahelo ho, chuhet sitame 250 laso anghoi kepapleng along ke Karbi ke inutvet. Halaso abangke council pen lamkar kachipi lapu helo ho. A-TET kepass atum an ke aphan ke appointment kepi thailo. Kelongdunde ke la inutvet lo, amatsi la inutvet aphansi nangpipon unchotlo, TET kepass abang avepinlo. Experience kedotang atum, ningkan pho keklemtang atum ta avepinlo ko. Ante TET kepass tang atum avepinlo pulote non laso anghoi kopisi paklang langte. La ithelo. Lapen TET avepin sita dak lo than thek atum jongsi do pu matha pulo tangte laso TET alar non Sixth Schedule area along abangke TET avepin sita itum lo chethan long nangji. Lapen itum laso TET kepass tang atum aphai kepedoji aphan abangke ningkan 10 apor aso laso a-relaxation ma nangpi nanglang pu sitame laso kehang ta pado nangji pulo sita pini arni ta hanghe. Lapen Sixth Schedule TET kepass tang atum do ke pu jongsi nangthak pulo tangte laso a-Sixth Schedule Special TET along le langdam pu sitame ladak nangtum theklongji. Haladak ke Karbi atum pen ke do kali. A-list jongsi langdam pulo tangte komatne ke Chauhan, komatne ke Das, komatne ke Chetri. Halaso a-PGR arlo kedo akeche atum anta laso a-Sixth Schedule Special TET kepass. Ante halatum an aphan ta dak ke anghoi papleng ponlo ma ante. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum dak Karbi ariso nimso atum bang ko-ansi TET ke-untang atum do ma, laso abang chelang nangji, lapen laso ateng pensi dak anghoi abangke papleng nangji. Thang arvi ar-e langpin pen hala konat mana atum ta TET kepass tang atum do ke pu ma lapu amat jokru det abang la chokchelo. Si mehai ta pulo, aphrang kethan abang atum kachingrum pulo tangte hala Karbi atum ke-ong nai voreng masa keklem pu si than than. Seta aphi ong, non a-list nangchelar thu abang lapuson lo ho. Non kethan abang atum kachingrum pulo tangte keche kedo atum aphai nang-ong tanglo. Non laso a-recruitment nangklem thulo pulo tangte, anghoi kepapleng nangklem thulo pulo tangte keman thuji abangke than abang atum kachingrum along abangke Karbi atum pen anparta keche kedo atum aphai si nang-ong thu munak bo. La nangdenglo. Nonke non ke la-an ta kali nang. Laso anghoi kepaplengji aphan non keklem thu abangke arlo arlo pen birta kelong nin thu abangke anghoi isi pen lakh 4 lakh 5 atangka jongsi pipe pulo tangte amen thaponpe pu anta non angthek langbomlo. Chura asonsi voreng avarsai kachojor abang nangklem thu rong pulo tangte lake kemesen angthek lo pu tong itum kitin nang homa rat atum abangke. Pini Assam a-government atum third grade lapen fourth grade anghoi kepaplengji aphan ADRE asatlang kebi pen abangke ongdung atum abangke tangka sikai isi pijok phlot pensi haladak voreng avarsai kepapleng abang klemponbomlo. Non lapuson atum ke japchit apor ahut si dak abang Karbi Anglong arlo abangke itum ke voreng avarsai kachojordun abang nangklempon. Dak klemlo. Lake non than abang anghoi kipi la laso kepapleng alongsi tangka hangchot pu alam nilo. Lake bang pu open secret pu. Alam ke arlo alam sita jok ta chini pu open secret. Karbi Anglong Autonomous Council along voreng avarsai kachojor pu ke lake komatlo kachini abang dolang ke. Muthe hala chonam nangkok atum ta hong nangbar phlot pen ningje haihe pondet ke mati. Isi isi anghoi along jongsi dak gazetted officer pulotangte nangli lakh ingkoi ra pho pen lakh thomkep an dak jongsi nangli voreng avarsai kachojor pulotangte, pini komatne hem akesar hai bai chot, komatne hem asarpi han chojor chot pen osomar aphan lo pacharli pulotangte lake council along ke anghoi kethe ke longdunji pu ke lake laso akai ya neli lake. Non ateng sorkar chari pulotangte. Lasi pini labangso achatai pen abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan pinremlo, hijimlo. Lapuson voreng avarsai kachojor abangke lake hala lo kethek ariso ejang aphan kakhimdelo lake. Lo kethek ariso ejang aphan aman kipi thekthe apotsi pini lapuson voreng avarsai kachojorlo pusi labangso achatai pen pini ningjelo. Lapen laso a-TET Karbi ariso ejang atum along bang ko-ansi non laso a-Sixth Schedule Special TET pen ke-entang atum kedo ma, halaso ateng ansi dak recruitment keponchot nangji. Kali pulotangte hala keche kebe atum thapondet pulotangte dak erset prungset abangke chesong nangkokpo, atheke voreng avarsai mane sakuri kipilo pulotangte lake voreng avarsai kipichot kalilo, lake longle phelang ketek atenglo, eso angjir kipi atenglo, lapen ladak kedo kethakji aphan jakong horang kebatdun mate ho-or kipi ateng pen la, ateng mandetpo lake. Atheke ladak aron do ho, jongsi hong pen keche kebe atum dak voreng avarsai nangkeklem atum jongsi do pulotangte alanglitum retirement ke-enlo pulotangte alanglitum methang methang adim puthot chedam thu nangji. Aron dolo lake. Dak longle phelang ron nam longlelo, vote ajok longlelo, election athur longlelo, thangta avelo. Retirement ke-enlo pulotangte alanglitum ke methang adim chedam thu nangpo. Seta kopilo ke mane Karbi Anglong arlo ke hong pen keche kebe atum voreng avarsai nangkeklem atum an abangke dak voreng kejutlo, retirement ke-enlo pulotangte dak mate longle namphitpo. Piso some daksi enpo. Daksi vote jokpo. Daksi election thurpo. Daksi ilitum kosonma jakong horang kedo laso ateng si atum cheraidunpo. Asonsi mandet. Ante non voreng avarsai pibomlang pulotangte lake ilitum kok thar chipi ateng kalilang ma lake. Ilitum si lake jakong kahodai atenglo lake. Lapen latum si longle ongthui. Athe latum alongsi abainong long ke, latum si jakong horang dei ke. Mo komane komane soder pen longle phelang chijor do pulotangte ke namdun ta phrang ching latum lo. Si don atum rap atum, kona mana keche kebe atum aphan dak voreng avarsai kipi ke lake kok that kachipi pen thang kacheprek avelo pusi pini labangso achatai pen pachinilo. Lalo. Ada pini kachetong abangke TET recruitment puthak, voreng avarsai puthak pulo si, CM kaningje jasemet non, CM kaningje, company aphan ningje ke, Karbi atum aphan, youth atum aphan, voreng avarsai kipi ponji pusi company aphan kevan pusi. Ta kedamtang apor ahut, hydro project lapen CCI along abangke nelitum sorkar adim atum abangke agreement itum ada kopi Karbi riso ejang atum ada. Ta non itum kedo asorkar ke itum council na ke itum lo. Hedong dak cancer hospital along ta, post ang ta dak post keklang atum pu alam keklang. Voreng avarsai jasemet pet third grade lapen fourth grade. Lahai ke lake technical background do nangji pu alam ta ave. Dak abangke, kopine, computer kopine keber thek vare nangji pu alam ta ave. Mane nangji pusi ta kethek na dolo. Lasi third grade lapen fourth grade abangke Karbi Anglong arlo an abangke lake Karbi Anglong Autonomous Council atum si lake chepahemphu undet nangji apotlo. Sitame kedamtang arni an sitame ilitum dak la Diphu Medical College, Diphu Medical College ingpute aphrang aphrang sita third grade lapen fourth grade abangke 100% angton la third grade, fourth grade kedo-an abangke dak methang ariso ejang atum aphan pithai nangji pu kachesong nangpadolo. Tapi inlo mati ini ke. Pini dak laso medical college along. Memen ke lason helo merong ladak le pula nangpatongdunji computer ber phep phep aphan ta itum pini dak Oxomiya alam pen ningje jokje. Athe abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum state government along abangke latum ke pini abangke latum bansot ason pini chowkidar ason si donchot. Hala dak pen kopi akaman si pima kopi si ketoi ba la si klemchot. Alanglitum ke jakong chepharang le pin. Lasi non medical ason son abangke lake government arideng si kedo ahormu lo. Government arideng kedo ahormu jongsi council atum emethang ariso ejang aphan dak voreng avarsai si pithai un-e pulo tangte company aphan hodai kok aphi ilitum longdunji pu ningthe dolang ma? Neli lasi karjulongtung. To, hala medical abang neli pu-an-edetlo. Medical college abang neli pu-an-edetlo. Assam a-government under alamsi neli pu, hala pensi mandetlo. Sitame non than abang anghoi kepek ason son abang dongsi emethang arat aphan chipi thai un-e pulo tangte, athe education a-department ke lake inherent subject lo Karbi Anglong Autonomous Council along. La-an ta jongsi emethang ariso ejang aphan chipi thai un-e pulo tangte, hala company aphan longle hodai kok aphi ilitum ariso ejang atum longdunji pu ningthe lake chok echekeng lang ma labangso alam abang? Si chekeng kelo lake. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum aphrang pen le ningjelo, aphi pen le ningjelo, angsong arum pen nahok pen le ningjelo sitame alangtum chepakeng un-elo lake. Company aphan longle kehodai le pu tangte lake longle kevirlo. Lapen ilitum ke dak kereng ningje avarsai ke lake avelo. Lapen company pen lamdon kachetoklo pulo tangte lake ningkan pho ningkan pho aphan le chetok-ik kali lake. Lapen dothulang, laso longle hodai le pulo tangte Karbi Anglong arlo amidu batpikpo. Karbi Anglong arlo amidu batpikpo pulo tangte council pen keklem unji ason dopikpo puta ajahak atum abang ningjelo. Sitame ladak neli kaningje thuji abangke chuhet jong nelitum kalakha ateng, nelitum kenangnam ateng abangke company aphan longle kehodai pen anparte dak emethang arat aphan rubber patiki varet sitame hala company aphan kahodai ansose amidu long pulo tangte lake hala company aphan kahodai ke thangnat ale ta avedetlo. Emethang sai tiki rong te la ansose amidu longlang pute angthek lang ronglo. Lasi company aphan longle kahodai abangke ale abangke nelitum ahin pen thang theklongle. Ha Nagaon district along ta Bamuni along mela, Mikir Bamuni gar along ta langdamlo, hala ta Karbi arat aphan lamchak kepi abangke solar project aphan longle nanghodai non anparke boreng avarsai dak longpo pusi lamchak kepilo. Sita haladak arat aphan arjudamlo pute angthek langpo, bang ko-an a-Karbi si haladak laso a-solar project aphan longle kepek pen bang ko-ansi boreng avarsai kelonglo, longle. Si mate pulo ha CCI tangho, halaso Langpi hydro project tangho, halaso ahut ta ilitum longle chepekdunlo, lapen kilometer 10 a-radius abangke me kejoi piji tangho, boreng avarsai piji tangho, lahai thangnat ta ave. Boreng avarsai kepiji aphi alamlo la security guard, security guard keton longji aphan anta itum ichu chiki nanglang, chesong nanglang, arve arni chang nanglang lapu-an adeng si do. Lasi company aphan longle kahodai pen ke ale do-oji puke non amat thangnat ta kechar ave lahai do.